אונז האלט מיר דא דף לט עמוד ב' אונטן. אין די משנה איז געשטאנען פארשידענע זאכן וואס דאס וואס מען קויפט פון א גוי און דאס איז מותר באכילה, ס'איז נישט נאר מותר בהנאה ס'איז אפילו מותר באכילה. און דאס איז א טרית שאינה טריפה, דאס איז א פיש, ווען מען קויפט פיש און די פיש איז נאך, און די פיש איז נישט אינגאנצן צובראכן, so מען קען נאך זען עפעס מען קען נאך דערקענען וועלכע מין פיש דאס איז. זאגט די גמרא וואס הייסט טרית שאינה טריפה, תנו רבנן איזהו טרית שאינה טריפה, כל שראשו ושדרה ניכר. אה, אז אויב די ראש און די שדרה זענען ניכר, so די, דו זעסט נאך די structure פון די פיש, און דורך דעם וועסטו קענען דערקענען די פיש. בקיצור, איז דעמאלטס איז די, איז מעג מען עסן די פיש. איזה ציר שיש בה דגה, און א ציר איז ציר ציר שאין בה דגה טאר מען נישט עסן, ציר ש ווייל קען זיין ס'קומט פון א מין טמא, אבער ציר שיש בה דגה מעג מען יא, איז כל שכלבית אחת או שתי כלביות שוטטות בו, אויב ס'האט קליינע fishies אין די אין די fish sauce וואס שווימט ארום איז דאס okay, איינס אדער צוויי, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט. השתא כלבית אחת אמרת שרי שתי כלביות מיבעיא, אויב דו זאגסט אז איינס איז גענוג וואס דארף איך צוויי? זאגט מיר לא קשיא כאן בפתיחות כאן בסתימות. אויב ס'איז א אפענע זאך פון ציר, איז דעמאלטס קען זיין מ'האט דא גערוקט זאכן און מ'האט גערוקט סחורה, דאס איז דעמאלטס דארפסטו האבן צוויי כלביות. צוויי כלביות ווייס איך אז די ציר קומט פון דעם אז אז די ציר קומט פון דעם מין פיש און ס'איז כשר וישר און אלס איז בסדר. אבער אויב ס'איז סתימות איז דעמאלטס גענוג איין פיש אויך, איך דארף נישט האבן צוויי. איז האבן מיר געזען פריער אז אז א טרית שאינה טריפה איז כשר. וואס מיינט שאינה טריפה? אז ס'האט נאך א ראש מיט א שדרה. איתמר רב הונא אמר עד שתהא ראשו ושדרה ניכר, רב נחמן אמר או ראשו או שדרה. ס'איז א מחלוקת צו מ'דארף ביידע אדער איינס איז גענוג. יא ווען דו ווען דו נעמסט זעסט א canned fish איז דארפסטו האבן די ראש מיט די שדרה אדער איז גענוג איינע פון די צוויי. פרעגט די גמרא מתיב רב עוקבא בר חמא ובדגים כל שיש לו סנפיר וקשקשת, איך פארשטיי נישט, אונז ווייס מיר דאך אז די סימני טהרה פון א פיש איז פון זיין scales, אונז האבן קיינמאל נישט געהערט אזא מין זאך אז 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 מען קען מכיר זיין א פיש, אז ס'איז דא א מסורה אויף טהור'ע פיש דורכ'ן זען די קאפ אדער די שדרה, ווער האט אמאל געהערט פון אזא זאך? דו ווילסט וויסן צו ס'איז כשר אדער נישט, זע פון זיין scales, א קאפ פון א פיש גייט דיך נישט העלפן. זאגט די גמרא אמר אביי כי תניא ההיא בארה בארעתא, וואס איז די סוף? ס'איז דאך דא א שטרעכל. איז בארעתא מסתם. okay. יא, ופלמידא, דדמי רישייהו לטמאין. so לעולם, איז איינמאל אונז ווייסט מען שוין וויאזוי א פיש זעט אויס, איז דער ראש מיט די שדרה איז okay. ווייל א כשר'ע פיש האט נישט א מורא'דיגע pointy קאפ, האט מער אזא רינדעכיגע קאפ. און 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 ס'איז דא א געוויסע structure וויאזוי די שדרה זעט אויס. און איינמאל אונז ווייסט מען די פישן, קען מען שוין די ראש מיט די שדרה העלפן. אבער ס'איז דא פארשידענע פיש וואס זייער וואס זיי זענען כשר'ע פיש, אבער זייער structure זעט אויס ווי א טמא'נע פיש, אזא אין אזא case דארף מען טאקע fins and scales. אבער באופן כללי ווען דו זעסט א can די דאס איז דא געוויסע אנדערע סימנים דורך די ראש און די שדרה וואס אונז קען מען שוין יעצט פארשטייט זיך די פיש זענען כשר ווייל זיי האבן fins and scales יא זיי האבן סנפיר וקשקשת איז וועגן דעם זענען זיי טהור נאר וועגן דעם און דאס איז די איינציגע זאך וואס מאכט א פיש טהור אדער נישט אבער נאכדעם נאכדעם אז אונז אונז האבן שוין גע profile ט אלע פישן איז אונז ווייסט מען אז אלע פישן וואס האבן fins and scales זיי האבן זעהן אויס א געוויסע וועג מיט די ראש און די שדרה און ווען דעם די ראש און די שדרה זעהט אויס א געוויסע וועג איז דעמאלטס קענסטו שוין נעמען די canned פיש אפילו דו זעהסט נישט קיין fins and scales אפילו איז שוין גע scale ט די פיש אפילו איז שוין נישטא קיין גארנישט דורך די ראש און די שדרה אבער ס'איז דא פיש וואס זייער סימנים פון די זייער structure זייער profile זעהט אויס ווי א טמא'נע פיש די פישן וועסטו מוזן צוקומען צו די צו די fins and scales. אמר רבי יהודה משמיה דאלו מחלוקת, צו איין סימן איז גענוג, דאס איז נאר לטבל בצירן, ס'איז נאר אריין צו dip ן אין די oil, אבער ובגופן דברי הכל אסור עד שיהא ראשו ושדרו ניכר. אז אפילו ר' נחמן, so ר' נחמן איז מיקל און ער זאגט אפילו איין סימן איז גענוג, דאס איז נאר אין די ציר. יעצט, תוס' פרעגט גלייך א מורא'דיגע קשיא. לכאורה וואס איז די חילוק? ציר, ציר איז פונקט אזוי אסור מן התורה, אויב ס'איז טרייפענע ציר איז טעם כעיקר. און און ס'איז פונקט אזוי אסור צו עסן עפעס וואס איז א יוצא מן הטמא און וואס איז א טעם כעיקר ווי די זאך אליין. איז זאגט תוס' אז אזוי ווען דו עסט א שטיקל פיש, א שטיקל פלייש פון די פיש, איז דעמאלטס you're eating what you're eating, איז דאס מוזטו האבן צוויי סימנים צו establish ן אז ס'איז, אויב again אויב ס'האט נישט קיין סנפיר וקשקשת, דארפסטו האבן די ראש מיט די שדרה ביידע צוזאמען, אבער אויב דו עסט ציר, איז ציר קען זיין אנדערע זאכן אויכעט, ס'איז דא א mixture, און די mixture קען זיין אז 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 אסאך זאכן פון די mixture איז נישט איז נישט איז איז נישט די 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 fish oil, ס'דא אנדערע זאכן אויכעט, איז די ציר איז וועגן דעם קען מען מער מיקל זיין, again דו דארפסט האבן א סימן, אבער דו קענסט מער מיקל זיין און דארפסט האבן ביידע. אמר רבי זעירא מריש, הוה מטבילנא בצירא, איך פלעג איינטונקען אין די ציר, און דורך איין דורך איין סימן, ווייל ער האט געפסקנט ווי ר' נחמן, אבער כיוון דשמענא להא דאמר רב יהודה משמיה דעולא, מחלוקת לטבל בצירין אבל כיוון דאמר הכל אסור, עד שיהא ראשו ושדרה ניכר, איז למה בצירין למה לא מטבילנא, פשט אזוי, איך האב געמיינט ר' נחמן האלט אז across the board איז מותר איין סימן, פיין איך האב געפסקנט ווי די גרויסע ר' נחמן אז איין סימן איז גוט, אבער יעצט אז ר' נחמן אליין האלט אז איין סימן איז נישט גענוג, יעצט איז נאר גענוג פאר די ציר, אויב דו האלטסט אז איך טאר נישט אריין בייסן אין די פיש מיט איין סימן, איז דעמאלטס גיי איך אפילו נישט מטביל זיין אין די ציר. פיין. אמר רב פפא הלכתא עד שיהא ראשו ושדרה ניכר של כל אחת ואחת. נישט נאר עס דארף זיין ראשו ושדרה ניכר, עס דארף זיין ראשו ושדרה ניכר פאר יעדע פיש. האסט דא א גאנצע can מיט sardines, איז עס נישט גענוג זאל זיין דארט איין sardines וואס האט א ראש מיט א שדרה, יעדע איינס דארף האבן א ראש מיט א שדרה. פיין. מיתיבי, חתיכות שיש בהם סימן. אז די הלכה איז אז דא איז דא א barrel אזוי פון פיש און ס'איז דא חתיכות, איז יש בהם סימן, בין בכולן בין במקצתן אפילו באחד ממאה כולן מותרות, אפילו איין פון 100 פיש האבן א סימן טהרה זענען אלע פיש טהור. דו האסט מיך מיט בעוד אחד שהביא גרב, ער געברענגט אזא פאס של חתיכות ונמצא סימן באחד מהם והתיר רבי שמעון גמליאל את הגרב כולו. און דו האסט דאך מיר יעצט געזאגט א מינוט צוריק אז דארף זיין ראש ושדרה ניכר של כל אחד ואחד, און דא דא א מעשה רבי שמעון גמליאל מעתיק געווען א גאנצע פאס פיש, וואס איז געווען איין פיש וואס האט געהאט א קאפ מיט א שדרה, האט ער מעתיק געווען די גאנצע פאס, איז וואס איז פשט אז דו זאגסט אז נישט? תרגמא רב פפא. כשחתיכות שוות. פשט איז אז עס איז דא א puzzle. אז ווען עס איז דא א פאס, איז דא צען שטיקלעך פיש, איז אלץ קומט פאר די זעלבע שטיקל, איז דעמאלטס איז דעמאלטס איז מותר, זאגט די גמרא שכוח, אי הכי מאי למימרא, וואס זאגסטו מיך יעצט? אז אויב דו האסט א salmon וואס איז אויפגעשניטן אויף צען שטיקלעך, און דו האסט א זייט דא, מיט א זייט דא, מיט א tail, מיט א דאס, איז דאס אלץ כשר אויב איז דא א ראש מיט א שדרה, זאגט די גמרא שכוח, מיין ווארט, איין פיש. מיינט די טעם אין היכש דילמא יתרמי, קא משמע לן ניין. זאגט די גמרא, עס וואלט געווען א צד צו זאגן אז אז ער האט גענומען א זייט דא, ער האט א קאפ פון מיט א שדרה, און ער האט דא, ער האט א fish store דער גוי, און ער האט דא גאנצעטע situations, יעצט איז דא דא א קאפ מיט א שדרה פון א פון א טהור'ע פיש, און נאכדעם איז דא א זייט, איז אפשר די זייט קומט אן א צווייטע פיש. ער האט דאך א fish store, ער האט דאך געכאפט טויזנט פיש, זאגט די גמרא ניין, אויב דו האסט דאס איז דאס קומט אלץ פון איין פיש. ההיא ארבא דצחנתא, ס'איז דא דא א פיש, נישט א פיש, א שיף, איז דא דא א שיף וואס ברענגט, ס'איז דא א שיף וואס ברענגט פיש, איז די מעשה דא מיט דעם ארבא דצחנתא, ער ברענגט צחנתא, יעצט צחנתא איז כשר אדער נישט? אונז האבן נעכטן געזען אין די דף צו צחנתא איז כשר, כ'מיין אונז האמיר אפילו א סימן אויף דעם. כ'מיין אונז האמיר א סימן, ס'איז געווען נעכטן אדער שבת? און נעכטן, ס'איז געווען נעכטן, דא. צחנתא, יא, צחנתא איז א כשר'ע פיש. איז, ס'איז געווען א שיף וואס מיט צחנתא וואס איז אנגעקומען לסכרא, ס'איז אנגעקומען צו סכרא, נפק רב הונא בר חיננא וחזא בי קלפי, איז רב הונא בר חיננא האט געזען אז ס'איז דא scales, צו אויף די שיף צו אויף די פיש, ער האט געזען דארט ערגעץ אביסל, ער האט געזען scales אויף די זייט, נישט אויף די פיש אליין לכאורה, ער האט געזען, נו, האט ער מתיר געווען די גאנצע זאך. ושרייה, אמר ליה רבא מי איכא דשרי כהאי גוונא, באתרא דשכיחא קלפי, אז כ'פארשטיי נישט, דו האסט געזען אויף די boat. האסטו דא געזען scales מיט זאכן פון דאס? אי וכן. וועגן דעם ביסטו מתיר געווען די גאנצע שיף? עס קען זיין דא דא טרייפענע פיש, און און די scales קומט אין די כשר'ע פיש, ווי קענסטו מתיר זיין די גאנצע שיף? נפק שפירא דרבא ואסר. די שופרים, די חברה וואס רופן אויס פון רבא, זיי זענען ארומגעגאנגען, זיי האבן אויסגערופן אז ס'איז אסור. און נפק און שפירא דרבא און רבי חנינא ושרי, ער האט מתיר געווען. פשט אזוי. פשט איז, ס'האט תוס' מסביר וואס איז דא געשען איז אזוי, דא דא א שיף, וואס איז דא דא אויף די ווענט, דו ווייסט די פיש טאנצן מיט דאס, ס'איז דא אויף די ווענט scales מיט חזיריי, יעצט אין די שיף איז נאר דא איין מין פיש, קענסט עס זען, די אלע זעען אויס די זעלבע. הא? יעצט קען מען שוין נישט זען קיין snapper קעיסעס. so לאמיר זאגן זיי זענען שוין processed. איז דא דא א פיש און דא דא א שיף. איז רב הונא בר חיננא מאכט א גזירה שווה. דא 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 קעיסעס. פיין, מסתם קומט עס אין דעם ממילא האט עס מתיר געווען. רבא זאגט אז דאס איז א fishing boat. א fishing boat האט יעדן טאג א אנדערע פיש. און דו קענסט נישט זאגן אז וועגן יעצט איז דא איין מין פיש און ס'איז דא scales אויף די ווענט, מאכן א גזירה שווה אז מסתם קומט דאס פון יענץ. מאכט איינס. איז דאס די מחלוקת דא. אמר ירמי' מדיפתי לדידי אמר לי ר' פפי, כי שרי רב הונא בר חיננא בצירן, אבל בגופן לא. אז רב הונא בר חיננא האט אויך קיינמאל נישט מתיר געווען צו עסן די פיש אליין, נאר די פיש dip ן אין די oil אזוי ווי מ'האט פריער געזען. okay. אמר רב אשי לדידי אמר לי ר' פפי, ר' פפי האט מיך אליין געזאגט אז כי שרי, די זעלבע ר' פפי וואס האט דיך געזאגט האט מיר געזאגט אז כי שרי רב הונא בר חיננא אפילו בגופן. ואנא, און יאך, לא מיסר אסרינן, איך קען נישט אסר'ן, דאמר לי ר' פפא אז ס'איז מותר. ולא מישרא שרינן איך קען נישט מתיר זיין, דאמר רב יהודה משמיה דעולא מחלוקת לטב בצינעא בגופן דבר הכל עד שיהא ראשו ושדרו נקש כל אחד ואחד. קיצור איך איך בין איך אסר נישט און איך בין נישט מתיר. איך קען נישט מתיר זיין ווייל ס'דא ווייל ר' פפא האט געזאגט אז דארף יעדע פיש דארף האבן די ראש מיט די שדרה. so איך זעה דא processed פיש וואס איז דא דא אויף די וואנט פון די boat איז דא דא scales איך קען נישט אסר'ן. פארוואס? ווייל ר' פפא האט געזאגט ס'איז מותר צו עסן די פיש אליין. און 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 ר' פפא זאגט בשם עולא, ר' פפי זאגט אז מ'קען עסן די פיש. נאכאמאל, ר' פפי זאגט בשם ר' הונא בר חנינא מ'קען עסן די פיש. און ממילא איך קען עס נישט אסר'ן. איך גיי עס נישט מתיר זיין, ווייל ר' פפא האט געזאגט אז שיהא ראשו ושדרו נקש כל אחד ואחד מהם. איז איך זאג גארנישט. פינישט. איך קען נישט קיין הכשר, איך קען נישט קיין קול קורא. יתיב רב חיננא בר אידי קמיה דרב אדא בר אהבה יתיב וקאמר. עובד כוכבים שהביא עריבה מלאה חביות. ער האט געברענגט א boat פול מיט חביות פון פיש. ונמצא כלבית באחת מהן. און איינע פון די חביות האבן א כלבית, זיי האבן געזען אז כלבית איז א קליינע כשר'ע פיש, וואס דאס איז מתיר די גאנצע זאך, אדער א קליינע טרייפענע פיש וואס שווימט נאר אין כשר'ע פיש איז איז אויב ס'איז דא א עריבה מלאה חביות ונמצא כלבית באחת מהן, פתוחות כולן מותרות, סתומות אי מותרות כולן אסורות. אויב אלע חביות זענען אפן זענען אלע טהור ווייל איך זאג אז אלע האבן אלע זעען אויס ווי די זעלבע מין פיש און פון די זעלבע צורה און די זעלבע זאך איז דא א כלבית אין איינס פון זיי זאג איך איז דא געווען כלביות אין אלע פון זיי און זיי האבן ארויסגעטאנצן ס'איז אפענע barrels איז די כלבית וואס האט זיך דא ארומגעשווימען האט ארויסגעשפרינגען אבער איך זאג אז איך זע עס איז דא אין איינע פון זיי זיי אלע זעען אויס ווי די זעלבע product איז אויב אזוי קען איך assume ען אז ס'איז געווען א כלבית אין אלע פון זיי זענען ארויסגעטאנצן אבער אויב זענען סתומות קענען זיי נישט ארויסטאנצן איז אויב אזוי פארשטייט זיך די תירוץ גייט נישט העלפן איז אויב איז דא א כלבית אין אחת פון זיי איז גייט עס העלפן פאר די פתוחות נישט פאר די סתומות. אמר לו מנא לך ווער זאגט דיך די הלכה? זאגט ער מתלתא קראי שמיע לי, איך ווייס פון דריי גרויסע רבנים, מרב ושמואל ורבי יוחנן. אמר רב ברונא אמר רב, פיין, פון דא גיימער אונז אריינגיין צו fish eggs, מיט די insides פון די פיש. אמר רב ברונא אמר רב, קרבי דגים ועוברן, די insides פון די פון די פיש און די אייער, אין נקחין אלא מן המומחה, איז דאס מעג מען נאר קויפן פון א מומחה וואס ער קען זיך אויס וואס איז פון א כשר'ע פיש וואס איז פון א טרייפענע פיש. רמי ליה עולא רב דוסתאי דמן בירי מדקאמר רב קרבי דגים ועוברן אין נקחין אלא מן המומחה מכלל דדג טמא. אית ליה עיבור, איז קומט אויס אז דו זאגסט אז א דג טמא האט אייער. אזוי? ורמינהי, דג טמא משריץ, דג טהור מטיל ביצים. ס'דא א ברייתא וואס זאגט אז א דג טמא, א דג טמא האט נישט קיין אייער, א דג טמא האט live births, אזוי ווי א, אזוי ווי א נארמאלע, אזוי ווי כאילו mammals. איז יעצט די אמת איז אז ס'איז דא אזעלכע זאכן, אזוי ווי sharks, און נישט whales, whales למשל, און whales זענען mammals, כידוע, הא? No, זיי זענען mammals, זיי זענען בכלל נישט קיין פיש, יא? איז זענען, אבער אלע אנדערע פיש וואס אונז ווייסן פון האבן יא אייער, so ס'קען זיין די גמרא רעדט וועגן די אייער וואס מ'האט געהאט פארקויפט דעמאלטס אין די market, איך ווייס נישט וואס איז פשט, כ'וועל זאגן די אמת, איך ווייס plain נישט וואס איז פשט אין די גמרא, ווייל ווי ווייט איך ווייס איז caviar קומט פון plenty טרייפענע פיש. יא, איז יענע פיש ווייס איך איז דא א controversy צו ס'איז טהור אדער נישט, אבער ניין כ'מיין ס'דא עפעס א שטיקל מחלוקת, אבער anyway, איך אבער די אבער על כל פנים ס'דא אזא ברייתא וואס זאגט, איך ווייס נישט וואס איז פשט אין דעם, אבער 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 ס'איז דא אזא ברייתא אז דג טמא משריץ דג טהור מטיל ביצים. עס קומט אויס אז ווען דו זעסט פיש אייער זאלסטו עס מעגן עסן, ווייל ס'קומט זיכער פון א פון א דג טהור, איז אויב ס'קומט פון א דג טהור איז אויב אזוי וואס די גאנצע הרג וואס דארפסטו קויפן נעמען א מומחה? זאגט ער, סמי מכאן עיברון, טאקע נעם אוועק די הלכה פון עיברון, ווייל עיברון, פיש אייער קען מען קויפן פון anyone, ווייל דאס קומט נאר פון א דג טהור, און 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 finish, און נאר קרבי דגים דארף מען קויפן פון א מומחה. אמר ליה רבי זירא לא תסמי, לאז עס דארט. זאג יא עיברון, תרוייהו מטילי ביצים נינהו. א א א א א א נישט כשר'ע פיש האט אויך פיש אייער. אלא זה משריץ מבחוץ זה משריץ מבפנים. די שאלה איז ווי זיי incubate ן זייער אייער, אינעווענדיג אדער אינדערויסן. איז אויב אזוי איז ווייטער די הלכה פון פון נישט כשר'ע פיש אייער איז ווייטער אמת, ווייל ס'איז יא דא, בקיצור איז לויט ווי ער זאגט איז אז נישט כשר'ע פיש האבן אויך אייער, נאר די שאלה איז וויאזוי זיי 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 וויאזוי די birthing די incubation ארבעט. זאגט די גמרא למה לי מומחה, פרעגט די גמרא זאגסט אז מען דארף א מומחה, וואס דארף מען א מומחה? דארף א מומחה וואס ווייסט די חילוק צווישן ווי איז א כשר'ע, צו עס קומט פון א כשר'ע פיש אדער נישט, זאגט די גמרא יעדער מענטש קען אליין וויסן, ס'איז דאך דא סימנים, לבדוק בסימנים, דתניא, כסימני ביצים כך סימני דגים, אזוי ווי ס'איז דא סימנים פון וויסן די אייער פון א פייגל, איז אויך דא די זעלבע סימנים איז דא ביי די אייער פון א פיש, וואס זענען די סימנים פון א פייגל? איז אזוי, ניין ערשט האט ער געמיינט אז ער מיינט פון די פון די פייגל אליין, זאגט די גמרא, כסימני ביצים כך סימני דגים, זאגט די גמרא סימני דגים סלקא דעתך, סימני דגים סנפיר וקשקשת כתיב בהו, אלא כסימני ביצים פון א פייגל כך סימני עוברי דגים, איז די ביצים פון א דג האט די זעלבע סימנים ווי ביצים פון א פייגל, ואלו הן סימני ביצים, כל שקודרת וגולגלת, ראשה אחד קד וראשה אחד חד, טהורה. אויב ס'איז ס'איז ברייטער פון אונטן, ס'גייט ארויף, און ס'איז רינדעכיג, און ס'ווערט שמאלער אויבן, איז און ס'איז מער שפיציג פון אויבן, דאס איז א סימן פון א טהור'ע, פון א טהור'ע פיי, א טהור'ע איי. אבער בית ראשיה חדין, בית ראשיה קדין, איז טמאה. אבער אויב ביידע ends זענען די זעלבע, meaning לאמיר זאגן אז ס'איז ברייטער אינדערמיטן און ס'קומט צו צו א equal point אויף ביידע זייטן, אדער אז ס'איז רינדעכיג אינגאנצן א ball אזוי ווי אינגאנצן, דאס איז נישט קיין כשר'ע פייגל. אבער אבער אויב ס'איז ברייטער פון אונטן און שמאלער פון אויבן, אזא מין זאך, איז דאס איז א כשר'ע סימן פון א פון א איי. חלבון מבחוץ, אויב די yolk איז פון אינדערויסן, וחלבון מבפנים, און די ווייס איז אינעווענדיג איז טמאה. פארקערט, חלבון מבחוץ וחלבון מבפנים, דאס איז טהור. חלבון וחלבון מעורבין זה בזה, זה ביצת השרץ. אויב ס'איז אויסגעמישט צוזאמען, איז דאס איז דאס איז א ביצה פון א שרץ. אמר רבא, איז אויב אזוי פרעגט די גמרא, וואס דארפסטו האבן א מומחה זאל מיך זאגן אז די די fish eggs קומט פון א כשר'ע פיש, דאס קומט פון א טרייפענע פיש. טשעק! נעם, אונז האמיר א simple criteria, קוק אויף די shape פון די איי, ס'איז אסאך קלענער אבער דארפסט קוקן און זען די shape, ס'איז דא shape, איז עס שפיציג פון ביידע זייטן, איז עס רינדעכיג, איז די חלבון אינעווענדיג, די חלבון אינדערויסן, whatever, דו קענסט inspect ן די egg, און based אויף דעם קענסטו אליין וויסן אויב ס'איז כשר אדער נישט, וואס דארפסטו עס קויפן פון א מומחה? זאגט די גמרא אמר רבא כשנמוחו, ווען ס'איז צעגאנגען און ממילא דו קענסט שוין נישט זען די סימנים פון די איי. ולרב דוסתאי בן בירי דאמר סמא מכאן עוברן, סאו אונז האבן געהאט רב דוסתאי בן בירי וואס האט געזאגט אז מען דארף נישט גורס זיין עוברן, והתניא כסימני ביצים כך סימני עוברי דגים, איז אונז האבן דאך יעצט געזעהן אז פונקט אזוי ווי ס'איז דא סימנים פון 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 אייער פון א פייגל איז דא סימנים פון אייער פון א פיש, וואס איז א סימנים פון אייער פון א פיש? דו האלטסט דאך אז ס'איז נאר דא אייער פון כשר'ע פיש, איז אויב אזוי פארוואס דארף מען מיך געבן בכלל סימנים פון פיש? זאגט די גמרא, נו, לאו תירוצי מתרצי לה, כך סימני קרבי דגים. והיכי משכחת לה, וסימני קרבי דגים, שהכד וכד, משכחת לה בשלחיפה. so, so וואס די גמרא זאגט איז אזוי, אז דו האסט דאך דא געהאט א ברייתא, אזוי ווי דו האסט סימני ביצים איז דא סימני דגים, ס'איז די זעלבע סימנים, איז דאס מאכט נישט קיין sense. so לאמיר establish ן אז די ברייתא מאכט נישט קיין sense נישט לויט מיך און נישט לויט דיך, ווייל ווייל דא שטייט אין די ברייתא אז די זעלבע סימנים פון די ביצים איז דא פאר די פיש, און דאס קען נישט זיין, ווייל סימנים פון א פיש איז סנפיר וקשקשת. so דו האסט געדארפט גורס זיין, אזוי ווי איז דא סימנים פון אייער פון א פייגל איז דא סימנים פון אייער פון א פיש. אה, so דו האסט שוין גע'עדיט, וועל איך אויך edit ן. אזוי ווי איז דא סימנים פון אייער פון א פייגל, אזוי אויך איז דא סימנים פון די insides פון א פיש. אה, די, פיין, זענען מיר ביידע, דארף מען ביידע גורס זיין, ס'איז נישט מער א ראיה צו דיך ווי מיך. איז פיין, און וואס איז דא די insides? די insides פון א פיש איז בשלפיכא. יואלי, וואס איז שלפיכא? די spleen, איך ווייס נישט, וואס איז די שלפיכא? די bladder. פיין. אז די bladder פון די פיש, דו ווילסט וויסן צו ס'איז כשר אדער נישט, איז דארט דארפסטו האבן געוויסע סימנים, אז ווען דו בלאזט עס אויף I guess, איז ס'איז רינדעכיג, און ס'האט ענדליכע סימנים. אז ס'דארף זיין פון איין זייט שפיציג, פון איין זייט אזוי מער roundy. פיין. זאגט די גמרא okay, so אונז ווייסט מען שוין אז פיש אייער קען מען נאר קויפן פון א מומחה, אויב ס'איז צעגאנגען, right? so, למעשה ווי אונז זעמיר געגאנגען דא איז אזוי, פיש אייער קען מען נאר קויפן, ס'איז א מחלוקת, אבער לאמיר גיין ווי אונז זעמיר געגאנגען, אז ס'איז דא אזוי, אויב ס'איז דא סימנים, ס'איז דא א דיין אין גמרא מ'דארף נישט קיין סימנים אפילו, אבער ווי אונז האמיר געזען אז מ'דארף האבן סימנים, וואס די סימנים זענען, די זעלבע סימנים ווי די ביצים פון א עוף. פיין. וואס אויב ס'איז צעגאנגען? דאס איז א מומחה. וואס אויב ס'איז נישטא קיין מומחה דא? so איך האב דא פיש אייער וואס זענען א שטיקעלע צעגאנגען, so איך קען נישט זען די סימנים, איך האב נישט קיין מומחה. וואס זאל מען טון? אם אין שם מומחה מאי, אמר רבי יהודה, כיוון דאמר אני מלחתים מותרים. אויב אויב ער זאגט אז איך האב עס געזאלצן, פשט איז די ווער? די גוי. די גוי זאגט איך האב עס געזאלצן, איז דעמאלטס איז עס מותר. פארוואס? ניין, איז נישט, I'm sorry, נישט די גוי, די איד. און א איד וואס איז נישט קיין מומחה, so דארף מען רעדן פון א איד וואס איז נישט קיין מומחה, א גוי נישט נעמען פאר אזא זאך. איז אויב א איד וואס איז נישט קיין מומחה האט עס געזאגט אז איך האב עס געזאלצן, און איך האב געזען אז עס איז נאר קשקשת, איז זייער גוט, איז דעמאלטס קענסטו דיך פארלאזן אויף אים, ער האט דיך ארויסגענומען די אייער פון די פיש, און ממילא קענסטו עס עסן. אבער ר' נחמן זאגט עס איז נישט גענוג, עד שיאמר אלו דגים ואלו קרביהן, ווייז מיך די געזאלצענע פיש, זאגסטו דו האסט געוואלט, ווייז מיך די געזאלצענע פיש. אורי לר' נחמן לאדא דיילא, איז אודי לר' יהודה לאדא דיילא, האט ר' יהודה געזאגט פאר די פאר אדא דער fisherman, ניין, זיין butler האט געהייסן אדא, כיוון דאמר אני מלחתי מותר, ער דארף זיך נישט ווייזן די פיש, ער דארף נישט האבן די sample דא, ער דארף נישט זאגן איך האב ארויסגענומען די איי פון די פיש, ס'איז גוט אויב ער זאגט אז ער האט געזאלצן די פיש, קענסטו קויפן פון אים די אייער. פיין, די נעקסטע זאך אין די משנה איז עלה של חילתית. so עלה של חילתית איז א leaf פון א spice, ס'איז דא bay leaves אזעלכע, ס'איז דא leaves וואס מען קויפט, איז האט מען געזען א קורץ של חילתית טאר מען נישט קויפן ווייל די גוי שניידט עס מיט א טרייפענע מעסער, אבער אלע של חילטות מעג מען קויפן. גמרא פשיטא. דארפסט מיך זאגן אז מען מעג קויפן leaves פון א גוי? וואס איז די שאלה בכלל? זאגט די גמרא פשיטא, לא נצרכא אלא לקרוטן שבו, אז אויף די leaf איז דא פון די פון די pieces פון די spice, איז דאס די די vegetable אליין טאר מען נישט קויפן פון א גוי ווייל ער האט עס געשניטן, יעצט אויף די leaf איז דא אנגעקלעבט שטיקלעך פון דעם פון דעם חילטות, מהו דתימא ניחוש דילמא מייתי מערב ביה, אפשר האט די גוי געשניטן מיט זיין טרייפענע מעסער און יעצט ארויפגעשמירט און יעצט ארויפגעקלעבט אויף די leaves און ממילא טאר מען נישט קויפן קא משמע לן דהא אישתריק הוא דאישתריקו ואתי בהדה אז דאס איז אז דאס איז געפאלן צו צוזאמען די vegetable צוזאמען מיט די leaves איז זיך אליין אנגעקלעבט ס'איז נישט געשניטן און ארויפגעקלעבט. זיתי גלוסקאות המגולגלין ס'איז דא דא זיתים וואס זענען פירוד מיין איך כ'מיין ס'איז פירוד olives איז דאס מעג מען קויפן פון א גוי? יא דאס מיינט עס. נו, לאמיר זען. זאג מיר פשיטא, פארוואס זאל מען עס נישט מעגן קויפן? לא נצרכא, אף על גב דרפי טובא, אפילו עס איז זייער soft, מהו דתימא חמרא רמי בהו, מען האט אריינגעלייגט וויין, צו צו, I guess ס'האט זיך געפיקלט אין וויין, אזוי וואלט מען געדארפט חושש זיין אז ס'איז נאר אזוי soft, איז עפעס האט מען געטון מיט דעם, האט מען אריינגעלייגט וויין, מען האט אריינגעלייגט וויין, אדער אפשר אפילו חומץ וואס קומט פון וויין, איז דעמאלטס וואלט מען דארף חושש זיין פאר דעם, וועגן דעם איז עס אזוי soft, קא משמע לן הני מחמת משחא דרפי, אז די סיבה וואס עס איז אזוי soft איז פון די oil, ס'זענען דאך זיתים, זיי האבן דאך אין זיך oil, איז עס soft פון זיך אליינס, מען דארף נישט חושש זיין ווען מען האט אריינגעלייגט וויין. רבי יוסי אמר שלחין אסורין, היכי דמי שלחין, וואס מיינט שלחין? ס'איז א מין olive. אמר רבי יוסי בר חנינא כל שאוחז בידו וגרעינתו נשמטת, אז מען האלט עס און די און ס'פאלט ארויס, ס'איז אזוי soft אז ס'פאלט ארויס די pit, איז איז ווייטער וואלט געווען א צד אז ס'זאל זיין אסור, און ניין. אה, פארוואס איז עס אסור? פאר די זעלבע זאך וואס מ'האט געזען א מינוט צוריק, ווייל היות ס'איז אזוי soft איז רבי יוסי יא חושש אז מ'האט דא געלייגט וויין. חגבין הבאין איז חגבין ווענדט זיך ווי ס'קומט פון, תנו רבנן, חגבין קפריסין כפלוטות הבאין מן האוצר, ומן ההפסק, ומן הספינה מותרין. so, חגבין און קפריסין, וואס בדרך כלל די זאכן זענען pickled, קפריסין מיט כפלוטות זענען vegetables וואס זענען pickled, הבאין מן האוצר, אויב ס'קומט פון די warehouse, אדער מן ההפסק, דאס איז פון די פון די. יא, עס איז פון storage, מן הספינה, איז מותרין, הנמכר בקטלוזי, אויב עס קומט פון די store, לפני כן נהיו אסורין, מפני שמזלף יין עליהן, ווייל בשעת עס זיצט אין די store, מען וויל עס האלטן פריש, מען וויל עס מאכן אויסזען גוט, whatever עס איז, איז גיסט מען אויף דעם וויין און דאס איז יין נסך, איז אויב עס קומט פון די storage, איז דעמאלטס מעג מען עס נעמען, אויב עס קומט פון די store, דא לייגט מען ארויף, מען sprinkle ט וויין אויף דעם, דאס איז אסור. וכן יין תפוחים, שעורים, של עובד כוכבים, הבא מן האוצר ומן ההספק ומן הסלילה מותרין, הנמכר בקטלוזית מפני שמערבין בהן יין, אין די store אליין איז דארט גיסט מען אריין אין די שעורים מישט מען אויס די יין נסך, דאס טאר מען נישט קויפן, אבער פון די storage מעג מען. תנו רבנן פעם אחת חשה רבי במעי, רבי האט געליטן אויף די מאגן כי די רבי האט געפערליך געפערליך געליטן אויף די מאגן, די גמרא איז אין כתובות און די גמרא אין בבא מציעא, רבי האט געפערליך געליטן אויף די מאגן. אמר, כלום יש אדם שיודע יין תפוחים של עובד כוכבים אסור או מותר, איינער דא ווייסט צו צו apple cider איז מותר צו קויפן פון א גוי? קען זיין זיי מישן אריין וויין. אמר לפני רבי ישמעאל ברבי יוסי פעם אחת חש אבא במאי תצחק וברכה, גרויסער רבי יוסי, וואס רבי אליין איז געווען א תלמיד פון רבי יוסי, איז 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 רבי יוסי, דער טאטע פון רבי ישמעאל ברבי יוסי, האט געליטן אויף די מאגן, והביא לו יין תפוחים של עובד כוכבים של ע' שנה, זענען אלט זיבעציג יאר, aged aged cider. איז דא וואס נעמען ארויס די ע' שנה. און ושתה, ער האט געטרינקען ונתרפא, עס האט זיך אויסגעהיילט. אמר לו, כל כך היה בידך ואתה מצערני? דו ווייסט די הלכה אזוי לאנג און דו האסט מיר קיינמאל נישט געזאגט? נו. בודקים האט געזוכט מצאו עובד כוכבים אחד שהיה לו שלוש מאות גרבי יין תפוחים של ע' שנה. וואס? די הלכה, די הלכה. די הלכה, דו האסט געהאלטן אזא הלכה, דו האסט געוואוסט אזא הלכה אז ס'איז מותר און דו האסט קיינמאל נישט געזאגט אז ס'איז אזא גוטע, דו זעסט איך לייד אויף די מאגן, דו זעסט איך ווארף זיך פאר יסורים חדשים לאנג, און דו האסט קיינמאל נישט געברענגט די הלכה אז apple cider מעג מען קויפן פון א גוי. קיצור מ'האט געזוכט גוטע שעורים מ'האט געטראפן א גוי געהאט 300 פעסער פון גוטע שעורים רבי געווען א גרויסע גביר קענט קויפן קויף די גאנצע stock שתה ונתרפא אמר ברוך המקום שמסר עולמו לשומרים אז די אייבערשטער האט געגעבן זיין וועלט פאר שומרים I guess דאס מיינט עס קען ארויפגיין אויף ביידע אז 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 דער גוי האט אנגעהאלטן די 300 פעסער. אדער אז רבי ישמעאל ברבי יוסי האט געהאלטן די הלכה, כ'ווייס נישט אויף וועלכע שומרים דאס גייט ארויף, ביידע זענען שומרים, איינער האלט הלכות, איינער האלט גוטע סיירא, און און פיין, און אזוי איז אים אויסגעהיילט געווארן. וכן לתרומה, די זעלבע הלכה איז אין תרומה. מאי וכן לתרומה? אמר רב ששת וכן לכהן החשוד למכור תרומה לשם חולין, איז לפניו הוא דאסור, אבל הבנים מן העץ מן ההספק מן הסלילה מותר. אזוי ווי פון א גוי טאר מען נישט קויפן פארשידענע ערליי סטאק, איז אזוי, די סטאק מעג מען קויפן פון די warehouse אבער נישט פון די store, ווייל אין די store פאטשקעט ער מיט דעם, די זעלבע זאך א איד וואס איז חשוד, א כהן, וואס ער באקומט דאך תרומה, אבער ער איז חשוד אז ער פארקויפט זיין תרומה, so ער פארקויפט עס פאר נארמאלע מענטשן כאילו עס איז חולין, מען טאר נישט קויפן פון אים, איז ווייל יעדע זאך קען דאך זיין א ספק תרומה, מען טאר נישט קויפן פון אים, אבער מען טאר נישט קויפן פון די store, פון די warehouse מעג מען קויפן, פארוואס? ווייל ער צו צו האט מורא אריינצוברענגען אין די warehouse תרומה, סבר אז שמא בי רבנן אפסי ליה מינאי, האט מורא אז איינער וועט אים זען טראגן די תרומה צו די warehouse, וועט מען רופן די רב און די רב וועט אוועק נעמען די הכשר, און מען וועט זאגן אז מען קען נישט קויפן פון אים גארנישט, ממילא די warehouse איז כשר, אין די store, מען ברענגט אים היינט צופרי האט אים איינער געברענגט 3 פונט תרומה, איז ער גיסט עס אריין דא אין די barrel אין די store, אבער דאס טוט ער נאר אין די store, ער גייט נישט טשעפענען זיין גאנצע, זיין עכטע סטאק גייט ער נישט וועלן jeopardize ן, און ממילא איז זוי ווי א גוי מעג מען קויפן פון די warehouse, ווייל דארט די חשש פון גיסן וויין איז נאר דא אין די front עס זאל עס האלטן פריש, און whatever ס'איז דא א חשש אז ער גיסט אריין יין נסך, אבער אין די סטאק אין די warehouse דארט מעג מען קויפן די apple cider, דארט מעג מען קויפן די חגבים מיט די קפריזין מיט די כפלוטות, איז איז אזוי אויכעט איז א כהן וואס איז חשוד צו פארקויפן תרומה בחזקת חולין איז אין די warehouse מעג מען קויפן, בשלום welcome יו.